Omu gandi amakuru, abaheereza omu madiini gatari gamwe na gamwe abarikujumiirana bashabire okureka omuze ogu bakata amaani omu kuheereza obwa Ruhanga. Ekiraabe kitureetsire aha n'okuronda Ruhanga kandi nitwikiriza ngu nituteekwa kumureeba. Ebi bigambirwe omu rukiiko rw'abanyamakuru orubaire omuri Kashagama omuri Lyantonde orutebeekanisiibwe Pasita Ezra Mugisha orikwebembera Purification Family Ministries International. N'orire naakikora. Tinkimanya enshonga ezi arikuba aine n'ahu arikwiha n'ahabw'enki naakikora, kwonka nyowe naaza omu Byahandiikirwe. Kandi eki ndikwikiriza ngu nyowe nshemereire kuba ningumamu kandi mbe nigumamu mpaka emyaka yangye yoona, n'okukurata eki Yesu yangambiire. Naakuheereza obushoboorozi kubinga baadaimoni n'emyoyo. Period. Yebare kwombeka ahu abantu kukirira. Amakanisa hati niho kuruga kukiza endwara zoona eziri omu magara g'omuntu okukirira kwa gona. Gashakwa Philip Murangira na Richard Nahabwe.